so? Ah, wetin happen na? Why you dey hide na? See, see o, na my church o, na my church member o. Wetin happen na? See, na me do wedding for them last year. Na me wed them last year. As I come do wedding for them last year now, ba, the wife come born, the pikin come resemble me. Na him come carry the matter come church. The pikin resemble you. The pikin resemble me. And when the woman come my house, true true the woman come my house o, I use condom. I no know whether na the condom burst wey me I no know. Ewo. Ah, now dem come carry am, dem come house, we come my church now, now I jump window, come run, I wan follow you now, I no know say you even dey here dey see me now. Abeg, if anybody ask say you see me, abeg, you see me, no see me today, abeg. Oh, as you dey go house now, wetin you wan go do now? Ah, me, I wan go pack my load, I dey go village now. Church wey I take dey manage now. That woman just use her own take spoil my own. Yeah, as when she know say that condom burst, instead wey she go tell me say, ah, apostle, condom burst, so make I use Holy Spirit take wash am comot. So abeg, dey go, dey go, before dem go catch you, abeg. Dey go, dey go, dey go, dey go. Go that side. Na here I wan follow.